Ruac mɛ bɛ wä kä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kä bä ruac mɛ bä tuɔ nɛ. Mi tɛ luaam mi a gui̱i̱ wanɛ mɛ. Wec Lɔɔkä. Riet ɛmɔ bä kɔn la̱r yɛ kɛ nhiam. A wa cäŋ ɛ danɛ ca news mëë ca nööŋ ca ga̱y tuut ca nä. A wa cu wur mi cɔal i̱ Cuɔl Dɛŋ. Mëë cɛ liŋ kɛ jɛn wäär ɛmɔ. Wa cuɛ luk thia̱a̱c cuɛ yiath piny. Ku mi wä na wä ker walɛ. Ba lar ga̱y tut. Iŋuɔ̱n i̱ jɛn tɔ̱ɔ̱c kɛ rɔɔdɛ jiɛc. Nɔmɔ mëë kɛ kɔn gaat tiɛni. Ɛ jɛ riet ëë la lar kɛ nɛy. A wä cäŋ ɛ nak kɛ ga̱y tut. Ram ɛ lo̱w jɛ ɣöö bɛ admit. A wee ca ga̱y tut i̱ ca nä. A wa Cuɔl Dɛŋ. Ɛn go̱o̱r wä message mɛ share. Share kä rom ni kɔn diaal. Wec Lɔɔkä walɛ bi tɛk mi dee Riek Machar nä. Cä dee nhɔk wä dee tuɔɔk dhɔran. Kɔn Lɔw. Mi tɛk kɛ mi. Mi tɛk kɛ ram mi lo̱w Riek Machar. Ko Riek Machar ɛ nyuän. Thilɛ ram mi lenyä kɛ lo̱w dɛ ɣän Gatluak. Kɛ ɣöö kɛ 2014 mëë cä Riek Machar mëë cä join ni copdɛ kä Addis Ababa. Mëë ci nɛy wä jiɛ kä Addis. Cuɛ ŋa̱c ɣöö Riek kɛn ɛ ciɛny. Ba cu lɔcdä ŋun ni kɛ diw. Cuɔ guɔ̱ɔ̱r, cuɔ wä ni kä Nasir. Kɛ ba make sure ɣöö Riek cɛ ciɛny kiɛ kɛn ɛ ciɛny. What I find out, cuɔ jɛ ɣöö Riek kɛn ɛ ciɛny. Cuɔ luny jɔw, cuɔ bɛ dek lier ɣöö ɣän ɛn ɛ kum mi te Riek Machar thi̱n cɛ bia randɛ. Bɛ rɛy tëëkädä kɛl mi ka̱n ni lar. Ɛ ɣöö Riek Machar ɛ a li̱w. No. Cä lar ɣöö Riek Machar a te tëëkä. Ɣän Gatluak puɔ̱nydä bi nɛy kɔn succeed kɔn Nuääri ɛ bɛ kulɛ nɛn ɛ ɣöö jɛ ram ɛ ŋa̱r Nuääri ŋa̱r. Wec gua̱a̱r mɛ ruacɛ ɛn tämɛ ɣän. Ca ŋäc jɛ kä message. Mi very serious about play kä yɛ. Message mi ca design ɛ ɣöö Riek Machar ba näädi. Ɛ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir. Ca lat ɣöö Riek Machar ba nä kä Jubɛ. Ca kä ŋi̱eec mäni sniper ti ca naŋ ni wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Tämɛ ca kä luɔc jɔw ka kä Jubɛ ɛn tämɛ. Ca lat ɣöö nɛ Riek Machar ba nä cärkɛ näk ɛ danɛ näk kɛ John F Kennedy. Bä play ni walɛ kɛ thok ja̱a̱ni. Ba nä exactly cärkɛ näk ɛ danɛ näk kɛ John F Kennedy. Kä ba make sure ɣöö DNA ɛ näk kɛ jɛ mɔ cɛ bi jɔɔy. Bol Mel cɛ yio̱w ti $31 million. 31. Kɛ wi̱i̱ Riek Machar cɛ ka̱m raar tämɛ kä bank. Kä plan ɛmɔ ciɛ plan mi ker ɛ la̱r ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ diaal now kä Jubɛ, they are aware of this. Mi la la̱rä jɛ yɛ mi kualɛ cɔɔl yɛ yɛlɔw kɛ nhiam. A wee wur cual Riek Ga̱a̱y ɛmɛ. Ti mɛ nööŋ kɔn banɛ wiee kɔn diaal. Ku la wee Kuoth ɛ ti nhial ɛ jal lät. Aŋot ɛ ka̱n duŋ, aŋot ɛ ka̱n duŋ audio. Min te plan kɛɛliw thi̱n ɛ ka̱n ni play kä yɛ. Go̱o̱r wä bi ruac Riek Ga̱a̱y bi liŋ. Ruac cɛ lat. By His Excellency President Salva Kiir Mayardit. أنا بتكلم بعربي. واليوم ده زي ما قالوا ده ما يوم بتاع كلام طويل. ده يوم نحن جينا كناس بتاعت جنوب السودان وكناس بتاعت جونغلي وكناس بتاع أول عشان نجي نقوي. Li̱eŋdɛ ruac Riek Ga̱a̱y moc jaanä kä sad more. But bä lar ko ja thi̱n kä media cia nɛn. Ciɛ lat ɛ ɣöö ɣän mɛ ca ŋä kuany ɛ bä wä kä Jonglei ɛ. Cɛ dee lät kɛ master da̱ŋ rɛw. Ay ɣöö mi tekɛ kɔn tin da̱ŋ bäkɛl kä Jonglei ba dhil dismantle. Riek Ga̱a̱y ŋäcɛ plan nan ca rialikä. Min ca lat ɣöö Riek Machar ba näk kä Jubɛ. Ɣän Gatluak cɛ lar ni mëë ɣöö Riek Machar kɛl cɛ dee mɛ sign off thi̱n ɛ lia̱a̱dɛ. Ku ŋa̱c jɛ mɛ ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti maybe now for ni kɛ 1984 up to now. A dɔ̱ŋ ca 1 million ca bäl ɛ kɛn mɛ näk kɛ mɔ duŋ Ga̱a̱c Tut. Mi tɛm mi bi jɔɔc mi bi dee ram mi dee mi cär kɛn mɛ nyɔɔn näk ci mɛ te Riek Machar cɛ dee sign off thi̱n. Mi ci Kuoth ɛ ka̱m boc ɛ cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ci duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ cɛ bä tuɔɔk. Kä cä nɛmɛ cä kɔn jiääk ɣän cä dee biɛt kɛ yɛ. Although Riek Machar ciɛ ram mi dee cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl ciɛ mëë cä lar ɣöö Riek Machar puɔ̱nydɛ a ɣöö bi dhɔl Nuäärä bɛ tekɛ ta̱a̱mɛ kulu min jɛn. But kɛl mi ka̱n sign off thi̱n ɛ lia̱a̱dɛ. Riek Machar ca plan ɣöö ba näk kä Jubɛ. Ɛn a kua̱ play bi liŋ. Ɛn cä lar nɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi thok ja̱a̱n bi kui̱ yɔ ji̱ ram ti liŋ. A gua̱a̱ tɔt ma kua̱ paraphrase. Ca lar ɣöö Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir kɛ circle ci kɛnɛ agree ɣöö Bol Mel ba nä. Lakin kɛ ɣöö to make sure ɣöö Salva Kiir ba secure kä Jubɛ, ba gat ja̱a̱ni diaal ba jakä ɣöö tekɛ kä Jubɛ. Lakin ba naath ba kä kɔk mɛ kual käm ni yio̱w ti $30 million raar. A can bikɛ kulɛ wä rari kɛ ɣöö mɛ bi wä tuɔɔk raar outside Jubɛ. Then bi wä kɛ kɛn Nuääri pa̱nykiɛn bi wä deal kɛ jɛ tɔ. Ɛn Gatluak mi ci information ɛmɛ kɔn jay kɛ nhiam. Ciɛ ɣän ram mi dee lar ɣöö Riek Machar ba nä. No. Ku na wa kua̱ play. Nɛmɛ tekɛ 25 minute and 49 ɛn audio puɔ̱nydɛ. Cä bi play kɛɛliw, but lakin bä play ni gua̱a̱th mi tɔt. Run mɔ ɔ ba kɔkɔ bä play kɛɛliw. Ku la wee ku wee plan mi already in full. Mi cɛ tɔ̱ɔ̱c ba gua̱a̱th ba thi̱n yɛ cuuc dɔ̱ŋ dee niɛn kɛ thaak ni ti ŋuan. Dɔ̱ŋ dee plan mɛ dɔ̱ŋ dee tuɔɔk kä Jubɛ. Mɛ ka̱n ni liŋɛ ca ni A cäŋ ba lɛ nä ɣän Gatluak cä tetdä la thi̱n. Ci Kuoth wec gua̱a̱r cäŋ ɛ jiö ji̱n. Mɛ ci ɣɔw tekɛ cɛ la ŋua̱ŋ dɔ̱ŋ ca jɔw rɔ liŋ rɛy ti ŋuan. Dɔ̱ŋ cäŋ ɛ jäkä message ɛmɛ. Cäŋ ɛ jiö la tetku kä Riek Machar. Ma tɛm bi Riek Machar wä nä run ɔ ɣän Gatluak cä tetkä la thi̱n. Wä lia̱a̱dɛ ɣän cä yɛ go̱o̱r. Go̱o̱r ni ɣöö a wä nyuur luaal ɛn tuun nyuan derɛ kulɛ nɛn ɛ wä kɔn gaat Nuääri ci duŋda nyuan. Mɛ jakä nɛy kä wä banɛ ya ja̱a̱ŋnɛ ɛ duunɛ. Wec Nuäärä lia̱a̱ Riek Machar ka̱n sign up thi̱n. Liɛŋɛ jɛ nɛn wä ca lat i̱ ja̱a̱ŋ. Ni ci ti̱ŋ bi style yɛn cɛ ka̱n kui̱n tueŋ bi bɛn nhial can bi kɔc dhil naŋ bi cakil. Cak ti̱ŋ wek ba̱a̱y. Ka̱n ɛ kä path bi dɛr wec yɛn känä ku baŋ nyic thɛt kä lo̱o̱ rɛr mɛn. Kä lo̱o̱ rɛr mi thiöök ɛn kä ci Bol Mel. Liŋɛ word mɔ ko dɔŋ ko bɛ kulɛ drag into. Cɛ wee mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ kä lo̱c rɔɔdɛ mɛn bɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. A ci Bol Mel bi cu liŋ ko ŋa̱c jɛ majority of you dɔ̱ŋ kui̱ kɛn thok ja̱a̱nä. Ku jɛ la Kiir Mayar kä ci plan mɛn ɛn bi kɔc luthi. Ɛ kä yɛ kɔc luthi mɛ cɛ a ji̱n mi̱th kɛn ilɔ front line bikɛ thɔr. Kɔc kɛn kɛ a wut ti relatives kɛn kɔc jɛ close kä kɛ. A ci kɛ pal tɔŋ ic. Ku jɔl ran wen path innocent person wen tɔ path. A ka ja jɔt bi gar kɔw. Fa kä luɛl kä ci kɛn wek baɛ. Kä ci Bol Mel kä ci lo̱ kit kan. Bol Mel a ci lɔ thin. A ja̱ŋ ka wi̱i̱ bi Riek Machar wi̱i̱ bi nɔk Juba. Amen. Amen. Na piŋ Nhialic mɛn. Ɛn i̱ cie liŋ mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ ɛn tämɛ. Bol Mel lätdɛ thi̱n. A ɣöö Riek Machar ba dhil näk kä Jubɛ. Ɛn ku continue liŋɛ. Thiok jam ɛn kɛ Nhialic jam ki mithkɛ. Rɛn i̱ cɔl Ayuanɛt ɛn Karbino kɛ rɛn i̱ cɔl Makarab Martin Makur. Ki lo̱o̱ rɛl ben Juba kɛ nyiki. In Nhialic päl kɛ wee kɔc ben a piŋ Nhialic tɔ nhialɛ. A bi cieth nyi bi cuk lueel mɛn mi thiok kɛn maluma do̱r Bol Mel mɛn mɛn. Bol Mel ci la thi̱n wek baɛ pan muɔ̱ny ja̱ŋ a can bɛ nyic baŋ nyic lɛn a dik rɛn thiok cɔl Bol ki wi̱c bi lo̱o̱y. Kä wi̱c bi kiɛ cɔl baɛ pan Junub. Bi bɛ lia̱a̱ piny. Yeen Bol ci la thi̱n bi kiɛ cɔl 31 million US dollar. Ci Bol Mel a ci bɛ dee. Ini kɔc ɣɔɔc. Ini ku ben bɛ ben kɛ. Wa kan test because Ɛn i̱ cie liŋ. Cɛ lar $31 million. Ca kɛ ka̱m raar kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ba na kɔk kɛ kɛ. A can ba Riek Machar ba na kɛn. Liŋɛ ni gɔaa. Mɛn ci rial na ci yɛ guruc. A ka kɔc cuŋ na kɔc kɛ in kɛ lazim permission ba complete ba dhil lɔ ba raan ba naŋ access. Because ci wä ci kɔc mɛn na ci ja̱ ɣer wä nyi riak ic. Ma ki yen ka nakä. Yen a ka kuɛn bi dhil kɛ nɔk mɛn wek baɛ. Pani Junub jakä ti. Ciɛrɛ kä message ni kɔn amäni rom ni kiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. A bi dhil nɔk. A ba liŋ. Interest of kɛ cɔl ɔ ɛn kɛ Riek Machar mɛn kɛ na tiŋ ɛn rɛ lɔk ril mɛn. Na ɛn mane. Can ba ben kɛ ay bɛny. Kɛ Riek ɛn lip kɔc mobilize. Kuɛn nɔŋ jiec. Kuɛn lip thɔr kɛ kɔc na thar kɛ Riek. Kɛ kɔc juec kɛ mana. Ben diɛ. Kɛ kɛ ka mɛ tɔŋ i̱ na ci mɛ tɔŋ i̱ kɛ ɛn ɛn Bol kan ci dar. Ci nɛ yɛn kɛnɛ jakɛ tiŋ. Yɛn a ci Riek a ci wa kɔ ci wälin kɔ ci wun wɛyda kɔ ci wun malin. But kɛ luɛl ɛn maluma ba ya bɛ is that lewu kɛ thiŋ i̱ ci rɔ looi. Kɛ yakɛ nyi ma Kiir looi kɛ kɛ ci Kiir kɛ kɛ na cɔl Bol Mel ka kɛ ka looi. Ka ka loye. Why today ni ja wi̱c ɛn Kiir bi Riek bi nɔk di Bol Mel? When ci tɔk rɛ loy several time ku yee ni Riek jɔt bi gam jiec. Bi nyaay bi yak ror bi la jal bi la lɔ thuk a nyuani bi Nuɛr kɛn bi nyaay. Aŋuni ja go̱o̱r a kal bi Riek Machar bi nɔk. In the connection of ran ci Bol Mel. That mean the target in ci loy kɛ bi Bol Mel bi dhil ben kɛ bɛny. Bi Bol Mel bi Ɛn i̱ cie liŋ. A ɣöö la̱t kɛ jɛ nɔ the target after mi ca Riek Machar mi ca nä ba Bol Mel ba cu nuŋ la kuäär ɛn wanɔ. Liŋä ni gɔaa. Kɛ bäny. Kɛn ci lo̱c. Ɛ jɛn ni nɛmɛ ca lat already. Nɛmɛ malum mi lɛ rɔɔdɛ piny mi ji̱ ram mi kui̱ thok ja̱a̱n. To make sure Bol Mel bɛ dhil ben la kuäär kä Junub. Kɛ wä ba Riek Machar ba dhil nɛ. Ti cuëër in wëë kual, wä kɛ wëë ka jɛ kä ben yuuth bi kɔc kɛ nɔk. Kɛ ran thiök in lueel ɔ ber bɛ nɔk kɛ can Bol Mel ben, a yɛ ku oppose in kɛn. Can ki oppose Bol Mel tin a ci bɛny, a ci go̱o̱r ba in kɔŋ kɛn, kalis. Bi ya lueel ɔ kɛn bɔ kɛn bɛny. Can Bol Mel ci ki ci luɔc kɔc. Bol Mel a ci la thin bi wëë bi kɛ control ben. Ku ëë cuar, ëë coc, di cuar rɛ. Min Kiir Mayardit can bi ba̱a̱, bi lutin, pan Junub. Na kal, kɛ kɔc kan kɛ mi mɛ luel ɔ kɛ jɔk i̱ tɔŋ. Can a ci jɔk i̱ tɔŋ, kɛ barnamij bɔ thiok ben lana di Bol Mel kɛ ci bä, lana di Kiir Mayardit kɛ ci kɔc bi mi ci la. Ciɛrɛ, amäni rɔ mi kiɛn naŋ ni thi̱n. Ku kɛ kɛ ŋuɔ̱t kɛ la thi̱n, bi ba̱a̱, bi rac. Kɛ rɛc ba i̱ wɛɛr, thiöök kɛn ɛ jal lueel ɔ Bol, kɛ bel ɔ thi̱n bi mi̱th kua. Ɛ lueel ka mi̱th muɔ̱ny ja̱ŋ, bikɛ bɛ rac juat, bikɛ lɛ nɔk, kɛ riak dɛn, ɛn ɛ ɣöö. Nak riak ɛn ɛ ɣöö kɛ oppose. Lɛ na dit kɛn ɛ kɛ ciec. Nɔŋ ni Riak Machar i̱ bi nɔk wɛɛr, ti ci Kiir Mayardit nɔk wɛɛr, ti ci nɔk 2013, ben 14, ben 16. Di cien ɛ nɔk thi̱n. Na thiöök kɛn ɛ ben lueel ɔ riak kɛn ɛ kɛ mɛn ku bitku, ɛ lueth kɛn ɛ. Ili buk luɛl bey, na li rɔ lo̱o̱ kɛ yak kɛ nyi, kɛ cuk luɛl bey kɛn kuɛn kɛ lo̱o̱ Bol Mel kɛ can kɛ bɛn ba̱a̱ny kɛ ba̱ny, wek ba̱a̱ny. Kɛnɛ, ɛ malum a kɛnɛ. Ani ciɛ lil, nɛmɛ ɛ malum mi lar mi ji̱. Mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Rɛy rɛy amɛ cuali Jubɛ. Jɛ kɛ ti̱ŋ. Kian jam kɛ wek ba̱a̱ny. Riɛk Machar. Kulɔn. Ku ciɛ lana di kɛ community tɔn thin. Ti mɔ ci ran i̱ cɔl nɔŋ the elderly person ni ran mak. Ciɛ lɛ lueel wan, bɛ lueel ɛ jam mɛn. Ran i̱ cɔl Kiir. I mean, ran i̱ cɔl Riɛk Amadi. Yɔk jɛrɛt, a jɛ Riɛk rɛt jɔl. Kɛ jɔl yɔk dalä, bɛ Riɛk ja dɔl. A ci Riɛk ja dɔl, bi ja ti̱ŋ, bɛ jɔl ca, bɛ ja lueel Riɛk. Community tɔn thin. Ka ci, inɛn ci ca community, ku tiɛn thiath luɔc thin. Te ciɛ ni ca community dɛy, in bi ci dhil bɛn ba ba̱a̱ muk pan Junub. Can in ci pöc, kua ci ca kiɛɛr ɛn path. A ci giliw nɔŋ in. Lakin kɔc tɔ̱ in bä thin, a ka kɔc ci kaŋ dee dic. Kɛ luɛl ɛn ɛ ki cin kɛnɛ. Riɛk Machar wɛɛr kukɛ nɔŋ good politics kac kɛn kɛ the wɛt kɛn. Ciekɛ min cä lar nɛmɛ ɛ mi tekɛ 25 minute and 40 something. Gua̱a̱n tɔɔt inan in go̱o̱rä ɣöö bia liŋ. Tɛkɛ gua̱a̱m cɛ lar ɣöö ba nä ce̱tkɛ nak, ce̱tkɛ ta̱a̱ dan ɛ nak kɛ Martin Luther King. Kiɛ wut cɔal i̱ JF Kennedy. A luɔc gua̱a̱m ɛ kä tɔɔt. Dɔk. The only way can ci tiŋ muɔ̱ny ja̱ŋ a cul nyic ti di̱t. Cin kɛ ci bɛ nhiaar di ba̱ny Kiir Mayardit, ka ci senses den kɛ raan in human being in tak. Ka ci ti di̱t a ci ŋic. Wä rul wɛɛr kan kɛ buk ya kaŋ them. Wuk lɔ thin kan wɛɛr bi kaŋ a them bi extension bi looi bi a cuɔt, bi a cuɔt. Can election ɛ ki nyic kɔc kɔc. Ka cin kɛ kɛ pol ban ja whether Riɛk wala Kiir ka dhil lɔ nyi ban. Kɛ ki cuar thiok tɔ SPLM ka wala kɔc tɔ IO. Cak tiŋ. Kɛn wɛɛr, ni ci ni tiŋ, bi style yɛn cɛ kaŋ kueŋ tueŋ bi bɛ nhial can, bi kɔc dhil naŋ mashakil. Cak tiŋ wek ba̱a̱y. Kän, ɛ kɛ path, bi tɛt wec jɛn kɛn, ku baŋ yic tɛt, kä lo̱o̱ rɛt mɛn. Kä lo̱o̱ rɛt mi thiöök. Gua̱a̱m a go̱o̱r ɣöö. Kä ci Bol Mel, ku jɛ la Kiir Mayar, kä ci plan mɛn ɛn ɛ bi kɔc luusin, ɛ kä yɛ kɔc luɔc mɛ ci la bän. Ku kɔc ɛ ben naŋ mi ci la, a ji̱n mi̱th kɛn ɛ front line bikɛ thɔr. Kɔc kɛn kɛ a wut ci relatives kɛn, kɔc ɛ close kä kɛ, a ci kɛ pal tɔŋ ic. A ci lɔ, a jɛ doŋ wä ji̱ jɛ luet bany ka lo̱k tiit. Ku jɔl ran wen path innocent person wen tɔ path. A ka jɛ jɔt, bi jal kɔw. Fa ki luɛl ki cir kɛn wek baɛ. Kɛ ci Bol Mel kɛ ci lo̱c ki̱n gan. Bol Mel a ci lɔ thi̱n. A ja̱ŋ kɛ wi̱i̱ bi Riak Macar wi̱i̱ bi nɔk Juba. Amen. Amen. Na piŋ Nhialic mɛn mi thiok jam ɛn kɛ Nhialic jam ci mi̱thkɛ. Rɛn cɔl a Yuanɛt ɛn Karbino kɛ rɛn cɔl Makarab Martin Makur. Kɛ lo̱c rɛn ben Juba kɛ nyiki. Ɛn Nhialic päl kɛ wee kɔc ben a piŋ Nhialic tɔ nhialɛ. A bi ci nyi bi cuk lueel mɛn mi thiok ɛn maluma do̱r Bol Mel mɛn mɛn. Bol Mel ci lɔ thi̱n wek ba̱a̱y pan muɔ̱ny ja̱ŋ a can bɛ nyi. Baŋ nyi lɛn a di̱n a thiok cɔl Bol ki wi̱c bi lo̱o̱y. Kä nyi bi ki cɔl ba̱a̱y pan Junub. Bi bɛ lia̱a̱. So video kan ti ni na gua na lat jɛ wo gal ba ne cer ba ja thin. Ko ca lat ta ba ne jɛ cie ta dan ɛ nak kɛ wur cɔl Martin Luther King. Kiɛ nak kɛ JF Kennedy. Min kualɛ lar yɛ ɛn walɛ yɛ Nuer Nation. Wur cɔal Riek Machar. Wä bɛ dhɔran bɛ la̱th kä Riek di̱i̱t mɛ lät jɛn. Ku la wä ɣän kɛ luk ruac yɛ cä lat jɛn. Cä lar wä ɣän kan sign up kä lia̱a̱dɛ. Go̱o̱r wä Riek Machar derɛ tek a dee gaat Nuäärä dee kɛ bä raar rɛy ri kä nɛmɛ. Ku la wä mi ji̱n mi tɛk kɛ luaam mi a wanɛ mɛ. Video Riek Gai Kok nan mi ku circle. Wä nyɔk ɛ guic. Kä bi ruac ɛmɛ ko ɛn audio mɛ dɔ̱ŋ ba share kɛ yɛn ɛ wal. Mi ji̱ luaam mi te kɔɔr Riek Gai Kok. Ɛ te 31 million ti ca ka̱m raar Bol Mel ti. Ɛ ti rɛydiɛn ŋäcni ɛ wä kɔlɔw ni kɔ̱kiɛn jaw te thi̱n. Ŋa̱c jɛ wä wut cɔal Kɔŋ Cuɔr Aliɛ. Based on what I know, a victim. Wee yuanɛ ruɔdɛ kä mi kui̱ thar. Ku gua̱a̱k kua ti plan tin thilɛ thi̱n. Ŋa̱c jɛ wä Kɔŋ Col a victim. Ku la wä yɛ lɔw. Wä nyɔk video Riek Gai Kok nan wä nyɔk ni li̱eŋ a biɛ liŋ ni gɔaa. Ku jathin. Liak Gai Tut ciɛ mi dee rɔɔdɛ nyɔ kä generation ɛ te kɔn thi̱n. Connect. Okay. Duɔr ci ŋa̱t däŋ cɛ rɔɔdɛ lɛl kɛ network. For some reason kä network dee di̱t ɛ cieŋ. Ɛn jɛn. Ɛ tämɛ mi cia nyɔk li̱eŋ. Duɔr cɛ rɔɔdɛ dee kap cuɔ̱ŋ for no reason. Kä network dee, okay. Cia nyɔk li̱eŋ ɛ tämɛ ku. Okay, very good, very good. Pä ɣän wec gua̱a̱r jɛn nan go̱o̱r wä bä bi la̱r yɛn. Tämɛ ɣɔw ca wär gua̱a̱r ta̱a̱ thi̱n. Wala wä ɣän cä tet kä cä la. Ram a cie jäkä nɛmɛ ɛ 25 minute. Ba ciɛɛr kɛ yɛn wala yɛn wär kɔ̱kiɛn. Ku la wä mi tɛk raar Riek Machar mi a liŋ wä nɛmɛ. Now, ta̱yɛ kɛ race against time. Ɛn Galuk ci nɛy dee nhɔk wä Riek Machar banä. Now ta̱yɛ kɛ palɛ nyin dɔɔr ti ri lätdɛ kä Jubɛ tɛ mal miak kɛ jɛ kä Jubɛ. Mi ca nä run ɛ buar dee lɔ ji̱ kɔn. Dee buar dee lɔ ji̱ kɔn. Ko nyin dhiɔth dhiɔth ti lät wanɛ mɛn te mɛ kä tɔn na cɛ jɔl cɛ na cɛ ku däk kä dɔɔr ci community cɛ rɔ lo̱k kɛ li̱w kɛ duunä. Now cɛ kɔn kula kä this kind of bad situation. Kuɛ la wä mi ji̱ raandɛ. A kärɛw. Either ji̱ a li̱w kɛɛl kɛ ram mi dɔ̱diɛn kä Jubɛ. Ɛ liŋ wä lɛl kɛ thar Jubɛ gar kɛ ti kɔn ɔ. Mi wa wä ni ko̱r, a nak kɛ ko̱r. Ɣɔr nɛy moc buar yakɛ. Mi ji̱ raar yɛ ga̱a̱c ko̱ mi ji̱n ram lat ŋa̱t ɛmɛ. Ja thi̱n ɛn audio biɛ wä guic. Bä share tämɛ kä ŋa̱t ɛmɛ. A ka̱n thuɔ̱k dhaatu. Ko yɛ lɔw. Kar ci kɛn yɛn nɛy ti kɔn dee yɛn wec nuɔrä dee yɛn bä moc buar gaal. Ku a Riek Gai Kok mɛ kua̱c guic gua̱a̱mɛ. Gaat gan kɛn tämɛ cikɛ da̱a̱k kua̱r. Ji̱ ram jiɛn kä, ji̱ ram thiec na kɛ duŋ Riek Gai Kok wanɛ mɔ. Jiɛn in tämɛ kä ŋa̱t wer kä Facebook dä. Ja yɛ ciɛ thi̱n wä liŋɛ ruacdɛ. Bikɛ bɛ compare kɛnɛ ti̱ti̱. Fa ɣän mi la̱r yɛ tonight. Lia̱a̱ Riek Machar cä dee sign thi̱n. Although ŋa̱c jɛ nyuän mi thil luɔt mi ci dhɔran mɛ ciɛ destroy. Mi ciɛ kɛ duŋ ga̱a̱c tuc ci na rɔɔdiɛn dee nyɔk kɛ yɛ. Although kɛn mi̱eth diaal ti thil luɔt cɛ ku la kɔɔr kä tɔn kua kam ni kɛ yiëë rɛc. Ku la wä rɔ̱ duny duap kɛn ja̱a̱ŋ cɛ gua̱a̱ wä audio mɛ ci nɛ kɔn jɛ kɛn ni li̱w. Ɛ rɔ̱ duapkɛ. Ram a la kekɛ ka̱a̱cni mɛ mi kɛn na Riek Gai tin walɛ wä ber ca kɔn lueek kun puɔ̱ny mëëdan yɛn. Kɛ yɛn ja̱a̱ŋ ti̱ti̱. Mɛ la riɛŋ ram ɛ wuni ɛ ji̱n Salva Kiir. Riek Machar ya yɔ lo̱o̱n wä riɛ wä rɛ cäŋ ɛ biɛ nyɔɔdɔ. Junub mɛ bɛ cäri wem ya nac kac thi̱n. Mëë cɛ dee wee nyɔɔt yɛ kɛ 2013 cɛ te rin i̱. Ɛmɛ dee rɔɔdɛ nyɔɔn tämɛ dee Bol Mel ɛ bɛ wee cɛ yio̱w 31 million cikɛ ni nööŋ Riek Machar. Ku la wä min ci nɛy jiɛ ŋot ɛ kɛn ni tuɔɔk ɛ kuɛnä. Cɛ lar yɛ pan wec mi cuali Junub ɛ jɛn wä either kɛ wä ja̱a̱ŋ jɛ nɛy ti kɔn la wi̱i̱ ikɛ kɔn nationalist, national. Ji̱n duŋ mi ci wä duël gɔ̱rä ji̱ ram mi la wee ɣän nationalist ciɛ mɛ ci nɛy kulɛ wä ci nɛy meaning dee wä liŋ. Ni ɛ ruac mɛ ci dee loc thi̱n ɛ walɛ. Pɛ ɣän tɛ gua̱a̱m buɔt ɛ thi̱n ɛ walɛ. Ni ɛ ben ni cäŋ cä yuk rum kɛ yɛn message ɛmɔ. Cä wee ɣän mi wa tɔ̱ɔ̱c mi tɛm yi tuɔɔk kä Riek Machar run. Dee nuɔrä kuɛth run. Kä kɛl mi lo̱o̱ kä ruac mɛ kua̱t tëë rɛy tëëkä a ɣöö bi wec gua̱a̱r a kuɛth ikɛ ɣöö itɛɛkɛ mi la̱t ni jɛ la rɔɔdä ɣän Galuk ikɛ ɣöö tɛɛ mi biŋä benefit. Kɛl mi cä dee mɛ läni. Mëë lar ɣöö Jubɛ ni wä mi cä wee go̱o̱r yɛn tämɛ dee wa MP thi̱n mi go̱o̱r ni ɣöö bä rɔɔdä kɔak ciɛ tha̱a̱ŋ na ŋu dee mɛ pen. Ba ruac yɛ cä rɔɔdä promise kɛ jɛ. Mi bi ŋä lɔ kuɛth run bi gaar kä ti kɔn lɔ kuɛth. Cä bi lät nɛmɛ one of them. Mi tɛ nuɔr mi ŋäc yɛ thilɛ nuɔr mi leny ŋä kɛ lo̱k Riek Machar mɛ kua̱t te in tämɛ. Kɛ ram mi cier nyuɔ̱n mi naan mi cier kɛ mi naan den ɛ kulɛ jal kɛɛl i̱di. Kɛ la wä min ka̱n sign up thi̱n. Ɛ lia̱a̱dɛ. Ŋa̱c jɛ tɛ ja̱ŋdi ti gui̱i̱ wä ni. Mɔ kɛ yɛn wuni puc ɛ kuɛ a wä ɛn tämɛ jɛn ɔn ci nɛ kulin cɛ ku gɔaa. Kuɛ nä walɛ. Ɛ run yɛ lɛl ɛ cop. Jiɔ Bol Mel luni duɔ̱r ca plan kɛɛliw. Amäni wä tɛn nɛy ti cɛ wä bia wä jek kä jɛn ŋa̱t ɛn. Mäni wä tɛn nɛy ti ca wä ŋi̱eeni wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn. Mäni wä ca ŋi̱i̱ thi̱n ca wä mention. Mäni cä di dee wä lɛl jɛ ca lät. Kuɛ wä la̱r jɛ Bol Mel yɛn ja̱a̱ŋkun ɛn tämɛ. Ɛn plan wi̱i̱ a discover. Mɔ wut i̱ pucä. Mɔ kɛ yɛn wuni yɛn ja̱a̱ŋ. Kuɛ wä ni ɛn tämɛ mɔ kɛ yɛn wuni. Kuɛ wä ni. Ɣän kɛ yɛn weri. Mi cikɛ duŋ ga̱y tut cɛrɛ bi nyɔ. Riek Machar ciɛ leader. Ba Riek Machar a gan wärä. Riek Machar ba dhil ka̱m raar kä Jubɛ. Ɛ bɛ bä wä ni ɛ kä lɛr yɛn ɛmɔ. A cäŋ ba ka̱m ni ri̱ŋdɛ raar ni ri̱ŋdɛ ba kuɔ̱ny ni kä lɛr ɛ Riek Machar ɛmɔ. Palɛ nyin thap thaam ni kun ti yɛn Nuääri. Nɛmɛ mi ca plan ɛ ja̱a̱ŋ cɛ plan to the point where ɛn dhɔn Nuääri dee destroy. Ɛn cia ruacni kiɛ liŋ gua̱a̱k kunyä. Kar mɛ go̱r yɛn ɛ liŋ wä yɛn Nuääri gaari. Mɛ go̱r yɛn ɛ yɛn Nuääri liŋ wä. Ja̱ŋ derɛ la̱r yi̱i̱di ɣän bä i̱ destroy. Ti na kɛ run ti cuɔp kɛ jɛn da̱rɛ wän tämɛ. Ca tuunä kä ɣöö kɛn dee ni tëë kɔn dee kua ko̱r lɛ tɛr ca kɛ bi cɔl not confirm. Ca leader kɛn diaal ya thuunä. Ɛŋu di min go̱o̱ri ɛ ɣöö bi ja̱ŋ la̱r ji̱ ɣöö ji̱n whether you like it or not bi rɔɔd guɔ̱ŋ nhiamdä min go̱o̱ri lɛ ŋu. Kä tin ci ku räni kä wä ba Riek Machar nä. Kɛ yio̱w di 31 million. Kä ram bi ɛ la̱t bɛ dhil ɛ gat Nuäärä. Bi cual ɛ Riek Gai Kok kɛnɛ group dɛ mɛ ci rɔɔdɛ jek kɛ jɛ kɛɛl. Kuɛn jiö ja̱ŋ kuɛn nä. Kuɛ la wä nɛ ji̱ ɛn Jubɛ nɛ yɛ ci ji̱ thi̱n. Mi ɛ Uganda kuɛ kɔn wä ni kä Uganda. Mëë cia dee wä kuɔk yɛn thi̱n cäŋ ɛ tɛkɛ Majur bi tekɛ ŋa̱t ɛn ja̱a̱n in täämɛ Majur. Ciɛ kɛn ɛ ku la wi̱i̱ni yɛn wi̱i̱dɛ. Ma ŋa̱ŋ na ŋa̱t ɛn. Tɛmɛ te yɛ. Mëë cia dee kuɔth thi̱n ɛ Majur bɛ tekɛ Nasir ja̱a̱n in täämɛ. Mɔ kɛ yɛn wuni. Kanɛ rɔɔdun ɛ ji̱n kä Uganda. Wiaa riëŋ kɛ bɔr miɛli gas chemical ŋa̱t ɛŋni i̱ bia gas bia kɛ bɛ cɔr kä Nasir. Ɛ jɛn wut inɔ. Plan wun yakɔ ŋa̱c in tämɛ na jɛ Riek Machar wun. Ku la wun Jubɛ. Na jɛ kä cuɔr nin thi̱n. The whole full information ca kɔ ji̱. A Kuoth guey ni mɛ käm jɛ kɔ. Cɛ gua̱a̱ wee ci Kuoth a kɔn ka̱mä. Ɣän wec Nuääri. Ka̱n tha̱a̱ny nap kä lia̱a̱ Riek Machar. Wec Lɔɔkä. Ka̱n tha̱a̱ny nap kä lia̱a̱ Riek Machar. Ram mi biɛ näk kɛɛl kɛ Riek Gai Kok kuɛ rɔ̱dun mat. Bakɔ yɛ wä jek kä Barkɛ Dhɛl. Bakɔ yɛ wä jek kä Barkɛ Dhɛl. Kiɛ kä Uganda dhatu. Ci yɛn dhɔl kä la riŋ ŋal riŋ kä gɔ̱r yɛn kä ŋa̱th. Nɛnɛ yɛ one by one. Ɛn plan ja̱a̱ni nɛmɛ yinɛ ku thuŋ jiɛ. Ti la ŋua̱ŋ na cia gua̱r ro̱l buny mi ken yɛn thar liŋ gɔaa. La lo̱k yɛn yɛ ma tɔt bia rɔ̱dun yuɔr kueth yɛn a. Gua̱ni wä cak yɛ ŋa̱c one by one. Kɛ ŋuurun ni Riek Gai Kok. A nak ɛ Riek Machar. Kuɛ jiö ja̱ŋ kuɛ jiö. Kuɛ jiö mɔ kɛ yɛn wuni. Ɛn Riek Gai Kok kɛ yɛn wuni kɛ jɛ kɛɛl. Kuɛ jiö a nak ɛ walɛ. Jiö kɛ, jiö jɛ plan wuni ca liŋ. Ɛn Bol Mel. Mä thiec mɛ yɛn nɛy diaal ti wanɛ mɛ ciarɛ jɛ ni kä rum ni kiɛn kɛn ja̱a̱ŋ a ba liŋ a ɣöö ca kɔ ji̱, ca kɔ discover a ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ cia decide yɛn diaal cä lɛ la ram kɛl ku according to nɛmɛ thilɛ ja̱a̱ŋ mi kui̱c yɛn tämɛ kä Jubɛ. A ɣöö tɛn nɛy ti ca wä ŋi̱i̱c sniper i̱. Ca mäc kɛ nööŋ kä Jubɛ ɛn tämɛ. Mäni ɣöö ba wä jɔl kɛ ciöt ba kulɛ cɔl Riek Machar jɛ rɔɔdu ba yu bär. Ci tekɛ bär ɛ danɛ bär kɛ JF Kennedy kɛnɛ Martin Luther King kä United States. Jakä audio mɛ. La̱rä jɛ kɛn ja̱ŋkun. Yɛn ɛ Riek Gai Kok walɛ yɛn ɛ ta̱a̱ kɛ Riek Gai dɔ̱ŋ wal walɛ kɛ yɛn ŋa la̱rä jɛ kɛn tämɛ. A wä bi video cuɔ̱ŋdun yakɔ ji̱. Plan dun bia Riek Machar bia nä. Ku la wä yɛn wec Nuääri. Ram mi la te lɔcdɛ kɛ diw ni wän. A wä duŋ ja̱a̱ni nɛmɛ. Ɛn South Sudan ɛmɛ. Gari. Ku la wä cɛ bi jiödi. Anɔ dee a kän nikɛ 2013 ɛ thilɛ a ken yɛn nɛnɛ wä. Itɛ mi jiäk kä South Sudan a dɔ̱ŋ cɛ bi la duɔr in tämɛ. Kuɔn a ki̱ni nɛɛni jɛ ni mëë mäni tämɛ mɔ. A jɛn cɛ dee lär ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Ku la wä mi la̱r yɛn tämɛ. Man rɔɔdu kui̱. Ko cakɔ yɛ ku thuŋ ŋa̱c one by one. Ɛ $30 million ti, $31 million ti. Ŋa̱c jɛ wä kɛ kɛn dee cia dhɔr dee ben ŋa̱r ŋa̱r kɛ jɛ pan. Ŋa̱c jɛ wä kɛ kɛn ci dho̱l yɔal tɔɔr cɛ lia̱a̱ bɛ jiök kɛ kui̱diɛn. Ɛ kɛn 31 million ti kulɛ päl tämɛ. Ku la wä yɛn ti ken li̱w ti. Mat dɛ rɔ kui̱. A thil ram bi kac kac run i̱ ken ɛ ŋa̱c ɣöö plan wun i̱ lo̱ŋ. Mat dɛ rɔ kui̱ ŋäc ni yɛ one by one. Riek Gai Kok cɛ confirm kɛnɛ mɛ ɣöö ɣän cɛ dee lät kɛ master da̱rɛ. What did that mean? Ya kɛ Riek Gai Kok cɛ lɔw kɔn nä mëëdan. Cɛ kɛ nä mɛn walɛ nɛ. Kä Köpɛ kɛ riey nhial. Riek Nya lo̱ŋ ni ni Khartoum. Riek Gai Kok ca pen ca bit, ca bit. Mi ken yɛn mɛ li̱eŋ yɛ lɔw ti. A cäŋ wä luak kok. Ca jiö ji̱n ci luak ci raan bi dɔ̱diɛn bi nyɔɔn näk. Bi pek ni kɛ ram bi li̱wɛ. Ni kɛ gat kok diaŋ ci li̱wɛ. Ti ɛ lɔ ba la̱r ji̱ kɛn ca bit ca na̱n ni yɛŋ. Ɛmi ji̱ riam mi ri̱ŋ kɔrɛ te wä wee tɛ Riek Machar bɛ nä nyɔrɔ lo̱ni kä history duŋ lɔkä. Mëë cɛ Riek cɛ yuɔr nhial kä cɛ gua̱l lenɛ cɛ nä ca bit kä kööbä. Ŋäc yɛn ɛmɔ. Mɛ päl kɛ ti̱t raar a walɛ. Dɔ̱ŋ wula jɛn yaŋ ɛ dan ɛ ca nä. Kɛ yɛn wäri. Ji̱n ciek ɛmɔ. Ji̱n wut ɛmɔ. Mɛ tekä mɛ ci Kuoth ɛ nööŋ raar. Mi ba Riek Gai näk kɛ, mi ba Riek Machar mi ba näk kɛ yio̱w ti 31 million. Kä ti kɛ yio̱w ganku. Kä bi Riek Machar kä ba̱ny kä bɛŋ run. Ŋäcni wä ci sign up kä lia̱a̱ Riek Machar. Ku la wä kɔn a galuni ci nɛ lar wä mi cirkɛ duŋ Gai Tut yɛrɛ bi nyɔk. A yuɔt kɛ, okay. Ko jɛn ɛ, ko lät jɛn. Ku la wä thilɛ ɣɔw mi cɔal South Sudan. A liɛŋ a jɛ a gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ. Na jɛ. Ko ca lar kɛn according to nɛmɛ ba näk kɛ dup da̱a̱r rɛw. Either ba näk kɛ wäl kiɛ ba näk kɛ kɛn sniper ti kɔn ca rial kä kɛn. A cualɛ ni clean job. Ɣän kuɛnä. Cuɔrɛ lɛ liep run. Ku la wä kuɛ jiɛn ɣän South Sudan. Kä bakɔ yɛ guɔ̱ɔ̱r kä Uganda dun. Mi ɛ Uganda bakɔ yɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n. Mɛ Gäräŋ wɛ, Gäräŋ ni mɛ wä kɛ kɛn nɛy tëë kɔn ŋäc yɛn tëë ca ɣɔl la̱t kɛn ŋäc kä Uganda. Lunyä dee jɔw ni South Sudan yɛ dee bi ceri kɛ mi ca cuäth. Ciɛ Kuoth ni lät yɛ. Ciɛ Kuoth wec Nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛrɛ loc kä Uganda dun. Ku la wä ya plan dun ya kɔ ŋa̱c. Kɔn a galuni ken ɛ sign up kä wä Riek Machar a li̱w. But cakɔ sign up kä wä Riek Machar cɛ dee mɛrɛ kuäär ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ku ciɛ wur mi com. Kui̱ yɛ wä dee na ruli di. Ku la wä ken ɛ sign up kɛ lia̱a̱dɛ. Wanɛ na jɛ. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä ni ɛn ɛ mal. Buɔt ɛ mal gua̱a̱th ta̱y thi̱n. Mi ci Kuoth ɛ ka̱m mä nɛmɛ. Ɛn a kuan ɛ kɛn. Tɛm bä wä tɔ̱ɔ̱c. Kuɛ te mal. Ku la wä ŋa̱c jɛ wun tämɛ. Ni ɛ wäri. Mi kin mi dut ni pa̱a̱n ni wän. A tɛkɛ ti di wi̱i̱ la cɔl rɔ ɛ nationalist nɛmɛ. Kiɛ bi na wä kueth. Päl kä ni ɛ walɛ. Nɛy ti more than 1 million people kä Nuäär society. Cikɛ li̱w because of Gai Tut. Ci kɔn a go̱r wä dee mi cärkɛ nɔmɔ dee rɔ nyɔk. Mi wi̱i̱ kɛ kuɛn ni kä näk ɛ näk kɛ Gaa-jaak. Mäni tëë diaal ɛ ku li̱w kɛ ɣöö tɛ South Sudan mi kua go̱r. Mäni tëë ci lɛ bi li̱w ni kɛ ko̱ri diaal ɛ ti. Including 400 tëë pay li̱w pan ni ɛ wanɛ mɛ. Ci dual ɛ ɣän. Cäŋ ni ɛ 2 million ka̱n ɛ cop ɛ kɛn. Ɛ mi dee rɔ nyɔk kä our watch. A cäŋ jɛ rɔ wä dhiöör kä ŋa̱t ɛ ɣän. A cäŋ mi la wa dua̱run i̱ dua̱run. A cäŋ jɛ rɔ wä dhiöör rɛy ma i̱ dua̱r mɛ. Canɛ dee wä kua̱r. Ko ci 2 million dɔ̱diɛn ca dee nyɔk liak ɛ duundɛ. Ko cɛ ku thuŋ ɛ dua̱r. Aŋu dee kɔn 2 million lɛ jakä wä bikɛ li̱w ɛ nyɔk kɛ kui̱ dɔ̱r. Ci ŋuäni ɣöö banɛ wä te a bi li̱w kɛ jɔk. A can thilɛ 2 million ti bi lɛ li̱w kɛ kui̱dɛ. Mi tɛɛkɛ raan mi ŋäc ɣöö general dhɔrun ɛ walɛ. A tɛɛkä South Sudan. A tɛɛ gua̱a̱r mi cɛ rɔw tɔw thi̱n. Lär yɛ ruac mɛn tämɛ. Cɔlɛ ɛn tämɛ mɛ bi jiɛn kä telephone mɛ. Jiön yɛ plan nan te kä Jubɛ jɛn. Mi ɛ Jubɛ. Ŋu pen ɛ wä bɛ wä waŋ. Ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Tämɛ ni ɛ wäri. Ŋäcni ɛ dɔ̱ŋ mi tɛk ti la di wi̱i̱. Ɣɔn kä ŋuäni wä bi rɔ mat kui̱. Kɔn a Galukni ken ɛ sign up kɛ wä te Riek Machar mi banä. But cakɔ sign up wä Riek Machar mɛ cɛ bia kuäär kä kɔn.